Attaveqarnermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen tamassa. Innuttaasut kinguaattoortoqartillugu namminneq akiliisalernissartik ernummatigaat. Innuttaasut pisuussutinngisaminnik kinguaattoortoqarpat sooq akiliissappat? Tassa siullermik una oqaatigissavara isumaqatigiissullu imaluunniit isumaqatiginninniarnerit naammassisillu aamma soorunami sillimmasariaqaratta tassa januaarip tungaanut periarfissaqarpugut piffissaqarluta aamma qaqilerisinnaanissinni taanna pisortaqarfinnut suliakkiinnikuuara ilimagisinnaasagut nutaat sillimaffiit taakkua aamma qaqilerneqassasoq ilaatigut taanna unnueriataassanermi qanoq ittut taanna naammassisinnaaneripput. Tassa ernumasariaqanngillat. Isumaqarpunga Kujataamiut ernumanatik qilanaartariaqartut, siullermik oqaatigissavara tassa kommunip oqariartornera uani aatsaat takusarput eqqunngilaq. Tassa siornali. Innuttaasut kinguaattooraangamik namminneq akilertassanngilaat. Tassa taanna isumannaarniarsarivarput, oqaatigiuaannarparput aamma anguniagaavoq ajornerulersitsinianngilagut kisiannili periarfitit amerliniarpagut. Taamaammat aamma kommuni tupigusuutigilaarpara uani oqariartornera killormoormat siorna naapeqattaarnerani oqariartuutininngaanniit. Aap. Uani ilaasartaateeqqat qulimiguulinninngaanniit salliutippasi. Pitsaanerugami? Tassa uani Kujataa aamma immikkuullarit nalunngilarput, taamaammallu aamma innuttaasut ataatsimiisittarneranut kissaataa uani anguniarsimavarput. Tassali periarfitit arlaqarnerusinnaasut, aamma akikinnerulaarsinnaasoq angallammi imaattorinik, kisiannili aamma saniatigut suli silaannakkut periarfissaqarlutik. Aap, uagut erniinnannguaq uterfigeqqissavatsigit. Kujataamiuinnaalli isumaqatigiissutinut akerliunngillat. Qeqertarsuup Tunuani Air Greenland ukiuunerani angallassissaarluni Disko Linep ukiukkut imaatigut angallassisarnissaa sakkortuumik Qeqertarsuup Tunuarmiut isornartorsiorpaat. Avannaanimi ukiukkut imarluttorsuusarmat innuttaasut silaannakkut angallakkusunnerugaluarput. Imatut ukiukkut qulimiguulinnik kiffartuunneqartarneq oqaluttuaannanngussaaq. Innuttaasunut ajornerulersitsiinnarpoq. Qeqertarsuup Tunuani innuttaasut nalinginnaasumik novembarip aallaqqaataaniit maajip aallaqqaataata tungaanut qulimiguulinnik kiffartuunneqartarput. Januaarilli aallaqqaataaniit pissutsit allanngussapput. Tassa imaatigut kisimi angallanneqartalissagamik. Tamannalu innuttaasup akuersaarsinnaanngilaa. Silapiluttorujussuaq ikaarniarsarisoqartillugu utiinnartariaqartarnerit, ajutoortoqartarnera, assigiinngitsorpassuarnik misillerfigereernikuuarput. Taamaammat tassunga pituttorniarsarineq innuttaasutut akuersaarsinnaanngilarput. Avannaata imartaa ukiukkut sikusarpoq. Angallateeqqallu Najaaraq Ittuk, Aviaq Ittuk, Taakallu Qeqertarsuup Tunuani nalinginnaasumik angallatigineqartarlutik. Ukiut kingulliit piffissami takusarparput umiarsuaqqat uniinnartariaqartarneri. Taava taamaalilluni ingerlariaqqissinnaajunnaartoqarluni. Massakkut umiarsuaqqat unittarneri annertunerulissooq pissutigalugu piffissami sivisunerusumi imaatigut angallassisoqartartussanngormat. Allaat aalalillaraangat, imarlulillaraangat suli taakku angalaniarsarisut ima oqartaraluarpugut, atagu taakku taakku naalakkersuisut angalallutik ilaallutik misililaarlissut immaqa isummatik allanngortilaassagaluarpaat. Imaatigut kiffartuussinerup nalaani tikinniagaq tikissinnaanngikkaanni Disko Line qulimiguulinnik attartortassaaq. Taannali aqqutissatsialaanngitsoq isumaqarput. Novembarilluni aallaqqaataaniit maajip qiteqqunnerata tungaanut timmisartukkut angalaffigineqarsinnaagutta qujanaq. Taamaalilluni aasakkut umiarsuakkut periarfissaqartinneqarluta. Knud Kristiansen, sooruna pitsaanerusoq ilaasartaateeqqat atussallugit? Tassa uani avannaani pissutsit aamma nalunngilluinnarput, uanga avannaanerpunga aamma uani oqartoq eqqarsaatinngaanniit suli immaqa pissutsit imaannaannginnera angalasarnikuuakka uanga. Ima taamaammat aamma taanna niaqqittoq tunuaniitillugu isumaqatiginninniarneq ingerlatsimavarput. Soormiuna ilaasartaateeqqat atussallugit pitsaanerusoq? Tassa uani aallaqqaataani oqaatigipallassagaanni aningaasat tassa 121 millionit sinnillit tassa taakku pituttoqqaffigivagut. Taavalu akeq pitsaaneq aallaavigalugu periarfissinneqarlutik isumaqatiginninniarnissatsinnik, taamaammat Taassuma taanna tamaat aalajangereerpaa, tassa imaappoq siornali aningaasanut inatsit aalajangerneqarmat taanna pituppoq. Aki kisianni tassani naalagaava? Aki tassani naalagaava? Tassa isumaqatiginninniarneq uani eqqarsaatigalugit taanna oqaatigivara. Kisiannili avannaani pissutsit eqqarsaatigalugit aamma ilaatigut Kujataani eqqaanalaarsinnaapput periarfissaq timmisartorsinnaanermut aamma taanna ammavoq. Taanna aamma qularinngilara sullissilerumaartussat eqaatsimik aaqqiiffigissagaat tamarmik soqutigisarivaat ilaasa amerlanerpaat apuuttarnissaat, aningaasat amerlanerpaat piniarinikkit. Innuttaasut uani ernumapput angallannerup ajorseriarnerunissaa aarleqqutigaat. Qanoq ilillutit qulakkeersinnaaviuk taamatut pisoqannginnissaa? Tassa siullermik paasisinnaavara sunaluunniit nutaaq ikaarsaariarfik aamma nangiarnarsinnaasarmat taavalu aamma tulluussarnissamut piumasaq eqqarsaatinngaanniit. Kisianni isumaqarpunga avannaamiut Kujataamiit aamma eqqarsaatigalugit eqqissimaannartariaqartut, ikeraanni periarfissaqartuaannartussaavoq eqaallisaanissatsinnik ilimaginngisamik arlaannik pissuteqartumik nuisoqarpat, soorlu siuliani oqaatigiga, pisortaqarfiga maani qaqilerivoq, qanoq ittut taamatut unnueriataarnerit pisut, pingaartumik soorlu immaqa kaperlaap nalaani. Taava qanoq ittut eqaatsimik aaqqiisinnaavagut, kiffartuunneqartoq angalasoq taanna inuttut eqqunngikkaluarlugu. Knud Kristiansen, qujanaq periarfissaarfigigatsigut. Qujanaq.